yes-wen, azul fell-awen, a leḥbab i d-iṭṭalayen ɣer nnuba-agi-nneɣ, Aman n tudert. D nnuba anda ara d-nwali d wara d-nẓer ayen i yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg tudert n wid akked tidak yumnen yes. Yenna-d deg wawal-is, ẓallet f imuḍan, imuḍan ad asen-d-fkeɣ ccfa. Ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nẓall u ad aɣ-d-yefk ccfa. D ayagi tura ara nwali cchada n weltma-tneɣ deg uḥric-agi amenzu. Lliɣ, bien sûr, lliɣ d tilemẓit, lliɣ qqareɣ, almi d mi leḥqeɣ 16 iseggasen di leɛmer-iw, sɛiɣ yiwen n gma akkenni, yella yumen s Sidna Ɛisa, yella yeqqar di Lezzayer, yumen s Sidna Ɛisa. Dɣa yewwi-yaɣ-d lexbar-agi n lxir s axxam. Meɛlum asmi t-id-yewwi, deg uxxam-nneɣ akk ḥeznen, ur sen-d-yeɛǧib ara lḥal. Meɛna nekkini lliɣ, mi akken iɛǧeb-iyi-d lḥal, bdiɣ ad ttnadiɣ d acu d lexbar n lxir-ayini, d acu d Sidna Ɛisa-yini ɣef i ɣ-d-ittmeslay gma. Gma-s n Karima yuɣ lḥal akken kan yeqbel Lmasiḥ deg wul-is. Lexbar-agi d lḥaǧa i yeswehmen aṭas tawacult. Lameɛna, Karima yellan d tilemẓit, isuma-tt mliḥ. Cfiɣ daɣenni di lawan-nni daɣenni i bdan terǧmen akka lfilm-nni n Sidna Ɛisa i imucaɛen, yettwaterjem ɣer teqbaylit. Dɣa yewwi-yaɣ-d lfilm-nni, lfilm-ayini, nwala-t. Cfiɣ asmi bdiɣ i t-ttwaliɣ, wehmeɣ deg wayen i yexdem Sidna Ɛisa. Lmaḥibba n Sidi Ṛebbi ur nesɛi tilas. Tsuma mliḥ Karima di terwiḥt-is. Ulac amuḍin ur t-iseḥla ara, ulac agugam ur t-id-isenṭeq ara, ulac aderɣal umi d-yerra ara iẓri, ulac, ula d lejnun yessufeɣ-iten, ula d lmegtin iseḥya-ten-id. Lameɛna asmi yebda, bdan zenzen-t, dɣa bdan ttawin-t akkenni, kkaten-t, ssusufen-t, bdiɣ ttruɣ. Ttruɣ, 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 almi taggara n lfilm-nni, mi d-yenna win akken i d-iḥekkun, akkenni, yenna-d belli ayen akken akk i yexdem Sidna Ɛisa, yexdem-it ɣef ddemma-inem. Karima ur tezmir ara ad teṭṭef zdat lmaḥibba-agi meqqren ur nesɛi tilas n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Dɣa tefka-yas ul-is ula d nettat. Yerna argaz-nni la yettmeslay-d akka, am akkenni ad tḥusseḍ am akkenni i kečči i d-yettmeslayen, am akkenni nekk i d-yettmeslay, yenna-d i kemmi i yexdem annect-agi merra, i wakken ad ttwaɛfan ddnubat-im, i wakken ad tuɣaleḍ d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Dɣa seg ass-nni, seg imiren, fkiɣ tudert-iw i Sidna Ɛisa, fkiɣ tudert-iw i Sidi Ṛebbi ɛlayen. Tayri-agi n Sidi Ṛebbi di tudert-is ad tt-id-tɛac deg waṭas n tamiwin. Asmi kfiɣ daɣenni leqraya-inu, tella d lweqt, yeɛni mazal-it ar ass-a n wussan, chômage yeɣleb tamurt, yella aṭas n chômage. Cfiɣ nekkini asmi kfiɣ leqraya-inu, sin neɣ tlata wagguren kan mbeɛd, ufiɣ-d lxedma. Ur d-ufiɣ ara lxedma, ur ruḥeɣ ara ad sseɣreɣ, am akken i ɣriɣ i wakken ad d-ffɣeɣ d tacixet. Lameɛna yessawel-iyi-d Sidi Ṛebbi i wakken ad sqedceɣ i netta, qedceɣ, terǧmeɣ awal-is ɣer teqbaylit, nterǧem daɣen aṭas n les films nitnin s teqbaylit. Ad neḥmed, ad neckeṛ Sidi Ṛebbi imi nesɛa aṭas tura n les films s teqbaylit. Awal n Sidi Ṛebbi yella s teqbaylit, ttusawleɣ-d, yessawel-iyi-d Sidi Ṛebbi ad qedceɣ wannect-a, dɣa xedmeɣ-t s lferḥ d ameqqran. Lameɛna tudert daɣen s iɣeblan-is. Mi tt-mazal d tilemẓit, 24 sna di leɛmer-is, Karima tuḍen yiwen n lehlak. Ttujerrbeɣ-d di ṣṣeḥḥa-w, uɣeɣ-tent, yeɣli-d fell-i yiwen n lehlak iweɛren aṭas, yesfeclen, yezmer ad iniɣ yeqḍeɛ-iyi akk layas deg yiwen leɛmer anda s-tenniḍ d lmuḥal akka, une jeune fille, yiwet n tlemẓit ad tehlek akka, beɛda di tmurt-nneɣ. Lameɛna, acu kan, lxilaf yellan gar win yellan akked Sidna Ɛisa d win ur yellan akked Sidna Ɛisa, yella laman. Ttẓallaɣ-as i Sidi Ṛebbi, ẓriɣ belli yettḥessis-iyi-d, ẓriɣ belli tudert-iw gar ifassen-is i tella. Tella teqqar yiwen n wadlis i d-ittmeslayen ɣef tẓallit, dɣa Karima telmed-d yiwet n temsirt akkenni telha mliḥ. Tebɣa ad tt-id-tɛac di tudert-is. Ttẓallaɣ ɣef ḥellu-inu i d-yewwi, i d-yefka Sidi Ṛebbi mbeɛd, netta i yeẓran melmi lweqt. Meɛna cfiɣ kan daɣen lliɣ ttẓallaɣ ɣef urgaz, yewweḍ-aɣ-d lawan n zzwaǧ. Cfiɣ ɣriɣ yiwet n tektabt akkenni n yiwen umasiḥi i d-iheddren ɣef tẓallit. Anda i d-yenna, mi ara nettẓalla, ilaq ad nettẓalla s ttedqiq. Bdiɣ ttẓallaɣ ɣef win i bɣiɣ ad yili d argaz-iw. Cfiɣ kan akka, fkiɣ-as tlata n tenqiṭin i Sidi Ṛebbi, nniɣ-as, Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad yili bla ccek d amasiḥi, parce que d awal-ik i t-id-yennan. Bɣiɣ Sidi Ṛebbi ad yili daɣen d win yekkaten tagiṭart. Yezmer lḥal ad wehmen ahat wid, neɣ ad ḍsen, neɣ, mais d lebɣi-inu. Sidi Ṛebbi yettmuqul-d ɣer wulawen, d ayen i lliɣ bɣiɣ. Tis tlata, bɣiɣ ad yili d win ara k-iqeddcen 100% i kečč kan. Ciṭuḥ n lweqt ar zdat, Karima terza ɣer Tizi Wezzu, truḥ ɣer yiwet n tmesgida. Dɣa, dinna i d-temmuger ayen ara tt-iswehmen. Almi d kra n wagguren ɛeddan akka, cfiɣ ruḥeɣ ɣer yiwet n temdint, ɣer Tizi Wezzu. Kecmeɣ ɣer yiwet n tmesgida, dɣa tikkelt tamezwarut i walaɣ di tmurt-nneɣ tella tmesgida. Mi kecmeɣ ɣer dinna, di lweqt akka, ilḥeq-d lweqt n tẓallit, n leḥmadi i Sidi Ṛebbi, iruḥ-d akka yiwen yilemẓi, yeddem tagiṭart, yebda icennu. Déjà akken yebda yeṭṭef tagiṭart-nni, icennu, yettḥemmid Sidi Ṛebbi, tella lḥaǧa i yenquqlen deg wul-iw. Mbeɛd netta, ilemẓi-nni, ssmana mbeɛd iruḥ-d ɣer Bgayet, iwala-yi, apparemment ula d netta ɛeǧbeɣ-as, d aqeddac n Sidi Ṛebbi, iqeddec i Sidi Ṛebbi di tmesgida, walaɣ-t yekkat tagiṭart, d amasiḥi neɣ, dɣa nniɣ-as Sidi Ṛebbi, atan d keččini i yi-d-yerran i tẓallit-inu, qebleɣ-t. Iɛedda useggas, Karima akked Ṣaleḥ dduklen di jwaǧ. Sidi Ṛebbi iburek-iten. Iburek Karima imi yessaweḍ-itt ɣer lebɣi-ines. Liman-ayi-nni, lferḥ akk ilaq ad ittujerreb icebba Ṛebbi, ilaq Sidi Ṛebbi ad iwali ma yella d tidet neṭṭef deg-s, axaṭer yettak-aɣ-d kan leḥwayeǧ yelhan, neɣ ma yella nesɛedday-d tiswiɛin iweɛṛen, ma yella nkemmel ad neṭṭef deg-s, neɣ ad nṭixxer fell-as, neɣ ad t-nergem, neɣ, d tidet, sin iseggasen mbeɛd, lehlak-nni nṭerreɣ mliḥ, yessaweḍ-iyi, zemreɣ ad d-iniɣ yessaweḍ-iyi qrib lmut. Xedmeɣ l'opération deg Fransa. Tenǧeḥ l'opération-nni, lameɛna uɣaleɣ-d sinna, wwiɣ-d umi neqqar s trumit un virus hospitalier. Yenǧes l'opération-nni, almi s-ɛawdeɣ d ayeni di tmurt. Lḥaǧa, Sidi Ṛebbi mbeɛd yesseḥla-yi, yerra-d afus-is, ɣas akkenni ɛeṭṭleɣ aṭas, bayla almi i d-yelḥeq ḥellu-nni complet. Cfiɣ kan, mi d-yelḥeq ḥellu-nni s lekmal-is, cfiɣ kan, ama di Fransa, alma di tmurt, ṭṭebbat nnan-iyi-d, ur tseɛɛuḍ ara akk dderya. Xersum ilaq ad tɛeṭṭleḍ neɣ bdu tettu, xaṭer-ik atan lehlak-nni iḍurr-ikem mliḥ. Ayen akkenni i d as-d-nnan ṭṭebba, d lḥaǧa i ijerḥen ul-is. Tuɣal ur tesɛi ara tazmert ulamma ad teẓẓal. Dinna, d argaz-is i yekkren, yefka-yas-d lǧehd. Akka cfiɣ f yiwen wass anda lliɣ helkeɣ mliḥ, Ṣaleḥ yella yettẓalla deg texxamt-nneɣ, yella yettẓalla. Tiswiɛt akka, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yers-d fell-as, yeddem-iyi-d akka, yeṭṭef-iyi gar ifassen-is, yenna-yi-d: "Ḥess-iyi-d a Karima. Uqbel ad ifak useggas, ad nesɛu aqcic." Yeɛni s ttedqiqa. Imeslayen-agi sɣur Sidi Ṛebbi i d-ittunefken i Ṣaleḥ. Kra n wussan kan ɣer zdat, di tilifun, yiwen uqeddac nniḍen n Sidi Ṛebbi ad ten-id-ibeggen. Iɛedda ddurt mbeɛd, issawel-d yiwen n gma-tneɣ akka si Fransa, yettmeslay akked Ṣaleḥ, yenna-yas-d gma-tneɣ, yenna-yas: "Ḥess-iyi-d a Ṣaleḥ, uqbel ad ifak useggas, ad yini ad tesɛum aqcic." Dɣa mi yi-d-yenna akkenni Ṣaleḥ, am akkenni tilemẓit Meryem, asmi s-d-ibedd lmelk-nni, yenna-yas: "A Meryem, atan ad tesɛuḍ aqcic." Tejmeɛ annect-nni deg wul-is, ur t-tenni ḥedd, tejmeɛ-it deg wul-is. Akken daɣen jemɛeɣ annect-nni deg wul-iw, almi d asmi i d-ẓriɣ belli refdeɣ s tadist. Dɣa dinna yennerna mliḥ liman-inu. Ẓriɣ belli daɣen walaɣ belli s tidet Sidi Ṛebbi ittmeslay-d i lɣaci. Iɛedda useggas, lferḥ n Karima yennekmal. Tesɛa-d aqcic umi tsemma Manasi. Yiwet n tikkelt akka, lliɣ qqareɣ awal n Sidi Ṛebbi, lliɣ qqareɣ di tektabt n Laṣel n ddunit, ixef wis 39, anda akken i Sidna Yusef yenɛettab, umbeɛd Sidi Ṛebbi iburek-it, yefka-yas-d mmi-s amenzu, isemma-yas Manasi. Manasi, imi walaɣ acu d lmeɛna n yisem-nni, dɣa yennecraḥ wul-iw, ferḥeɣ dindin. Isem lmeɛna i Manasi, Sidi Ṛebbi yessettu-yi lejruḥ-iw, isettu-yi leɛtab-iw akk. D acu kan, lbarakat n Sidi Ṛebbi ur ḥebbsent ara, axaṭer ur keffunt ara. Karima akked Ṣalaḥ uɣalen sɛan-d aqcic nniḍen, tikkelt-agi semman-as Isḥaq. Ar Karima, Isḥaq akked Manasi, yis-sen i tettwali tayri ɛzizen n Sidi Ṛebbi. Tayri n Sidi Ṛebbi i d-ikkan nnig kullec. Sidi Ṛebbi, bab n ddunit-agi merra, win i d-ixelqen igenwan d lqaɛa, i d-ixelqen kullec, d bab n leḥmala. Iḥemmel-aɣ, akken i t-id-yenna deg wawal-is, Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit almi d-yefka mmi-s awḥid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken s kra win yumnen yis ur ifennu ara, ur yettmettat ara. Sidi Ṛebbi, Illu-nneɣ d win i ɣ-iḥemmlen. Iḥemmel-aɣ, yebɣa ad nesɛu lɛalaqa yid-s, yebɣa ad ɣ-isellek. I leslak-nneɣ anagar Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, aql-in tura kan sṭebṭbeɣ-d ɣef tewwurt n wul-ik. Ma teldiḍ-tt, nekkini ad kecmeɣ s lferḥ d ameqqran. Ad ččeɣ yid-k, keččini ad teččeḍ yid-i. Ihi ad iniɣ kan, ad fkeɣ afud i wid yettnadin, i wid iḍaɛen yettnadin abrid n tidet, ad ssutren kan i Sidi Ṛebbi, netta ad sen-d-yerr awal, yerna ad ten-isellek. Azul fell-awen. Nwala-d deg cchada n weltma-tneɣ belli agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ d agellid yesɛan tazmert ɣef lehlak, yesɛan tazmert i wakken-nni ad aɣ-d-yefk ccfa, ad aɣ-d-yefk ḥellu. Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur ibeddel ara iḍelli, ass-agi d uzekka. Ur ibeddel ara. D netta i izemren ass-agi ad ay-d-yefk ccfa, ad am-d-yefk ccfa. Ad neḥbes lbernameǧ-agi-nni akka cwiṭuḥ, ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar weḥric-agi wis sin n nnuba-nneɣ, aman n tudert. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is d acu i yesɛa d lfayda bunadem imi ara yesɛu ddunit merra, cci n ddunit deg ifassen-is, deg teswiɛt anda ur yesɛi ara kra lǧehd ɣef terwiḥt-is. F ayagi, ad nẓer tura cchada nniḍen, amek Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yennul, i yeččur ul n bunadem. Nniɣ-as deg wakken mechureɣ ttwassneɣ, d ayagi ideg ara afeɣ iman-iw, neɣ ahat d cci ideg ara afeɣ iman-iw, neɣ d kra ɛeǧbeɣ i medden ideg ara afeɣ iman-iw, lameɛna am akken ɣelqent akk tewwura, am akken ur d-iban wara, ur ufiɣ ara iman-iw. S tmussni d ccna ifazen ideg yella Ayman, ur d as-qqareḍ ara ad tili ddunit yecban tagi. D acu kan, ama d cci ama d isem, ulac ayen ara s-d-yawin lebɣi i ɣer yessaram. Deg wakken ttwassneɣ si tazwara, lliɣ ttafeɣ iman-iw. Lɣaci ḥemmlen ad iyi-walin, ttnezzihen mi ara ttɣenniɣ, ttnezzihen i tuɣac-iw, tɛeǧben yis-i, ttruḥun anda ttiliɣ, ad slen i merra mi ara ttɣenniɣ di tmeɣriwin, yeɛni ttwassneɣ mliḥ. Ayagi yerra-yi ḥemmleɣ mliḥ iman-iw, uɣaleɣ ɛeǧbeɣ i yiman-iw d wamek ttwalin lɣaci tudert-iw. S wakka, lhaɣ-d kan d yiman-iw, d ṣṣifa-w ɣer medden, amek i yi-ttwalin yimdanen. Akka yuɣal leḥḥuɣ kan akken ttwalin wiyiḍ, amek i yi-ttwalin medden. Ayagi yerra-yi ttmuquleɣ kan ar yiman-iw, qqimeɣ kan deg yiman-iw. Deg wakken d iman-is kan i yeksan azal, yuɣal yettu ula d Ṛebbi, inkeṛ talli n Yillu. Uqleɣ ur umineɣ ara s Ṛebbi, am akken ulac-it di tudert-iw. Yeɛni ar ɣur-i, Ṛebbi d tikta kan, d imdanen kan i t-id-isnulfan. Lameɛna, ayagi ur d-yefki ara lehna deg wul-iw, deg wakken ḥusseɣ belli Ṛebbi ulac-it. Yeqsed ad yexdem kan i t-iɛeǧben, degmi i yeqqar ulac Ṛebbi. Netta d zzhu n ddunit kan i t-yessawḍen s ayagi. S wakka, rriɣ-tt kan i zzhu, ama d tissit, ama d akeyyef, neɣ d ayen nniḍen, rwiɣ timeɣriwin d ssehrat, d zzhu akked yemdukal, akked temdukal. Ad d-iniɣ, tudert-iw ur teɛdil ara d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ɣer taggara, ufiɣ belli ur sɛiɣ ara tamɛict yelhan, iwatan. Zzhu-agi ur yessufuɣ ara. Ɛyiɣ, ttxemmimeɣ s ayen nniḍen. Lameɛna, Ayman i iḍur kan d iman-is, afus-nni ara t-iselken d win akken iɣef yeqqar ulac-it, ur d-illi ara. D netta kan i izemren ad s-d-yefk talwit. Uɣaleɣ fecleɣ, ɛeddaɣ-d si kra n lewqat iweɛren di tudert-iw. Ɣas akken qqareɣ Ṛebbi ulac-it, ar daxel n wul-iw, ar tidet, ad ttnadiɣ fell-as. Yiwen n lweqt, nedheɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as: "Ay Illu, ɛiwen-iyi, ḥwaǧeɣ ɣer ɣur-k. Ɛuhdeɣ Ṛebbi ad beddleɣ tikli. Ɛuhdeɣ-t ad ɣreɣ awal-is." Ṛebbi yerra-d i tiɣri n Ayman, ma d Ayman yeṭṭef di lweɛd i yefka i Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ibeggen-d aṭas n ṛṛeḥma-s i Ayman, deg wakken yeqqar awal-is. Tura, izmer ad yissin Illu-yis, ad t-yissin akken ilaq s wawal-is. Di leqraya-nni n wawal n Sidi Ṛebbi, fehmeɣ belli yal amdan ilul-d di ddnub. Ulac win imenɛen si ddnub, ula d nekkini luleɣ-d di ddnub. Fehmeɣ belli ɣas akken d amednub i lliɣ, zemreɣ ad qerrbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, axaṭer ad iyi-yeɛfu ddnubat-iw. Fehmeɣ belli Ṛebbi iḥemmel-iyi. Ɣas akken d amednub i lliɣ, netta d bab n ṛṛeḥma, lmaḥibba-s d ayen yessewhamen. Seg wass, ad d-iniɣ, n 99, bdiɣ ttidireɣ, ad d-iniɣ, s lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Qqimeɣ weḥd-i deg uxxam, ẓulleɣ a Sidi Ṛebbi, kniɣ zdat-s, ldiɣ-as ul-iw. Yeɛni di lawan-nni, fehmeɣ lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-as, nekk d amednub i lliɣ, ḥwaǧeɣ-k, beddel-iyi, ɛiwen-iyi, ɛfu-yi ddnubat-iw, ldi ul-iw, ččar-iyi s ṛṛeḥma-inek. Dinna uɣaleɣ beddleɣ, mlaleɣ-d lferḥ. Imi qebleɣ Sidi Ṛebbi deg wul-iw, qelbeɣ-t d amsellek-iw. Qelbeɣ-t, yuɣal ufiɣ-t deg wawal-is, yuɣal ufiɣ lmaḥibba-ines. Ḥusseɣ belli s tidet yella di tudert-iw. Ass-agi ibeddel-iyi, ass-agi yerra-yi ttidireɣ di lehna. Ass-agi zemreɣ ad d-iniɣ s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, nbeddaleɣ merra. Uqleɣ ǧǧiɣ akk ayen yellan zik di tudert-iw, ayen akk ideg lliɣ si zik. Tenbeddal tudert-iw, inbeddal lebɣi-inu. Imdanen ur ttwalin ara ayagi, lameɛna Sidi Ṛebbi yettwali-d s ul, d netta i d aɣ-yettbeddilen. Sidi Ṛebbi ibeddel-iyi s tidet, yerra-yi d ajdid. Seg useggas n 99 ar ass-agi, Ayman-nni n zik yemmut. Zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi d Ayman ajdid i yeddren. Ayman ajdid ass-agi izmer ad d-yini, bɣiɣ ad xedmeɣ lebɣi n Sidi Ṛebbi, n Baba igenwan, awal-ik deg wul-iw. Ass-agi tikci n Ayman, ccna-ines i lebɣi umsellek Sidi Ṛebbi. Tudert n Ayman ass-agi tuqqel d ayen nniḍen. Di zik-iw, mi lliɣ di ddunit, cennuɣ d ccna i tudert-iw, ad d-iniɣ. Ma d tura, d Lmasiḥ i d lḥayat-inu, i d tudert-iw. Ass-agi, s kra n tukci tekka-d sɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-ibeggen seg wul leḥmala-ines d ṛṛeḥma-ines. Yeɛni, yefka-yi-d tajmilt imi sɛiɣ tukci-ines. Ayen ixeddem deg-i Ṛebbi d lḥaǧa ur zmiren imeslayen ad tt-id-sfehmen. Ccna d ajdid ass-agi i Sidi Ṛebbi. D lluɣa, ad d-iniɣ, d tajdiṭ. Ass-agi, imdanen merra ilaq ad slen i lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Degmi ilaq ad cnuɣ s yisem n Sidi Ṛebbi. D lluɣa d tajdiṭ, d ccna d ajdid. Ass-agi, d ccna ajdid i d-ifka Ṛebbi i Ayman. Iqqar-d tazmert n Ṛebbi i t-ibeddlen, lferḥ d leslak i d as-d-yefka. Llan wussan-iw d iberkanen, acḥal iɣeblan zdat-i. Ixemmimen-iw diri-ten umsen, Tirga-w uqlent ass-a d ticebḥanin. Tugdi truḥ tefsi am udfel. Tayri-nni iruḥen ass-a tuɣal-d. Mi s-fkiɣ ul-iw, s idammen-is yessared ddnub-iw. Mi qqareɣ s Sidi Ṛebbi-inu, Lmasiḥ s tayri-ines yusa-d, deg wul-iw yessers-d lehna. Azul fell-awen, aytmaten merra i ɣ-d-ismeḥsisen, akka d-nesla, awal n Sidi Ṛebbi d awal n tidet di tazwara. D awal i d-yettawin tudert, d awal i ɣ-d-yessebganen leqder n Sidi Ṛebbi. Deg wawal n Sidi Ṛebbi, aytmaten, ara naf amek i d-yexleq kra yellan, amek Sidi Ṛebbi d netta i yellan si tazwara, u yenna-d d nekk i d taggara. Yessers-d, ad iniɣ, ahil i tudert, yefka-d tudert, ixleq-d ayen yellan, u yefka-d daɣen, ad iniɣ, leslak i yimdanen. Ass-agi, s imasiḥiyen, mi ara d-nettawi ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ad iniɣ nettawi-d ɣef leslak i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Amek i d-iban leslak-agi n Sidi Ṛebbi? Iban-d di Mmi-s ɛzizen, di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi akken d-yusa ɣer umezruy n ddunit, ɣer talsa, mi akken d-ilul, mi akken d-iɛac, ayen merra yexdem, ayen merra yesselmed, lmut-ines ɣef umidag, ḥeggu-ines ass wis tlata si gar lmeggtin. D wagi akk, ad iniɣ, i yesnekmalen, ara d-yesnejmaɛen awal n Sidi Ṛebbi, awal d lexbar n lxir. D acu-t wawal? Awal d ayen i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi, d ayen yettraǧu deg-neɣ Sidi Ṛebbi, u d ayen ɣer yessaram Sidi Ṛebbi, asirem n Sidi Ṛebbi, d tezdeg, d leqder, d lḥerma, d tayri-ines, yessaram imdanen merra ad d-uɣalen ar ɣur-s. Hatah d acu yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi. Tira Iqedsen ideg i d-iban wawal n Sidi Ṛebbi, ad naf deg-sent d Lɛahd Aqdim akked Lɛahd Ajdid, deg-s merra yennekmal-d lexbar n lxir, yeɛni isallen n lferḥ. D isallen i ɣ-d-iqqaren leslak yella di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Leslak yella i wemdan idenben, yeffɣen i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, lameɛna Mmi-s n Ṛebbi ɛzizen yusa-d, yemmut fell-aneɣ, yettunefk d asfel fell-aneɣ, ass-agi nesɛa asirem ar ɣur-s. Ad iniɣ aytmaten, seg yiwet n tama d wagi, yeɛni, i d leqder n wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi daɣen yessebgan-aɣ-d anamek, d acu yella Sidi Ṛebbi deg yiman-is. Ay imeddukal ɛzizen i ɣ-d-ismeḥsisen, wi izemren ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi? Ulac. Di Tira Iqedsen qqarent-d, ulac lɛebd izemren ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi. Taxelqit merra tebɛed ɣef Sidi Ṛebbi, ilmend n ddnub ideg teɣli txelqit, ideg ɣlin yimdanen, si Adem d Ḥewwa ar ass-agi i lebda. Lameɛna, awal n Sidi Ṛebbi ibeggen-d leḥmala yellan di Sidi Ṛebbi, ibeggen-d daɣen, ad iniɣ, leqdasa yellan di Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi d imqeddes, d Illu n dayem. S tmaziɣt neqqar-as Illu, yeɛni win akken yellan. Asmi akken i d as-d-ibeggen i Musa, yeɛni deg uḥeǧǧaǧu n tmes, Sidna Musa mi iwala aḥeǧǧaǧu n tmes-nni, ikukra, ur yezmir ara ad iqerreb ar ɣur-s. Sidi Ṛebbi inṭeq-d ɣur-s seg uḥeǧǧaǧu n tmes-nni. Yenna-yas: "Kkes irkasen-ik, axaṭer amkan-nni i telliḍ d amkan iqedsen." Anda yella Sidi Ṛebbi, aytmaten, d leqdasa. D aḥeǧǧaǧu n tmes, axaṭer ireqq, zeddig, win ara iqerrben ar ɣur-s izmer ahat ad yerɣ. Lameɛna, lɛaḍima i Sidi Ṛebbi, tamanegt i Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ tura yuqel gar-aɣ d Sidi Ṛebbi, am akken d win akken i ɣ-isemṣalaḥen akked Sidi Ṛebbi. Ad d-iniɣ, ha-tt-ah tikta yakk yesɛan azal i yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi d Lmasiḥ s yiman-is i d-yusan ad isemṣalaḥ imdanen, ad ten-isqerreb ɣer Sidi Ṛebbi. Tura times-nni, ay atmaten, ur ɣ-tettett ara, axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel-aneɣ. Yebɣa ad nqerreb ar ɣur-s, d acu? Ad nqerreb ar ɣur-s, ad d-iniɣ, s ṭṭaɛa d wannuz, s liman, wa nqader isem-is, wa nqader d acu yella Sidi Ṛebbi. Ihi, ay atmaten, awal n Sidi Ṛebbi, Tira Iqedsen qqarent-id, ulamma deg wedlis n Yuḥenna, win akken yellan d awal, d Sidi Ṛebbi s yiman-is i d awal. Axaṭer Sidi Ṛebbi, ay atmaten, d tidet. Ur yezmir ara, ur nezmir ara ad nefreq gar wayen yella Sidi Ṛebbi d wayen d-yeqqar. Sidi Ṛebbi ibeggen-d iman-is di Lmasiḥ, u Tira Iqedsen qqarent-d Lmasiḥ, mi akken d-yusa ɣer yemdanen, yusa-d am akken d tabrat n Sidi Ṛebbi. Bulus yessexdem ulama lemtel-agi, makken i yenna i iqeddacen imasiḥiyen, yenna-yas: "Kenwi iḥemmlen Sidi Ṛebbi, mi ara truḥem ɣer leǧnas ad txebbṛem lexbaṛ n lxir, ula d kenwi d tibratin n Sidi Ṛebbi." Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta i d awal n Sidi Ṛebbi, axaṭer ibeggen-d tamanegt n Sidi Ṛebbi, ibeggen-d ayen merra yella Sidi Ṛebbi, ibeggen-d leslak i yemdanen. Hatah amek i ilaq, ay atmaten, ad neɛqel azal lqayen, lmeɛna zeddigen n wawal n Sidi Ṛebbi, akken neqqar s trumit, la parole de Dieu. Awal n Sidi Ṛebbi yusa-d ɣer yemdanen, ibeggen-d di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yellan d nnbi, wamma akter n nnbi, yellan, ad d-iniɣ, d netta i d agellid-nni i tettraǧu ddunit, d agellid di lɛadda n Bni Isṛayil, ad d-iniɣ d mmi-s n Sidna Dawed, axaṭer icettel-d si tgelda n Sidna Dawed, lameɛna Tira Iqedsen qqarent-d belli Lmasiḥ d agellid igelliden, axaṭer d agellid n ddunit merra. Axaṭer, aytmaten, mi ara nqerreb ɣur-s, ad naf belli s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad naf s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, ad naf belli Ɛisa Lmasiḥ d Sidi Ṛebbi s yiman-is i d-yusan ɣer yemdanen. Degmi tura yefka ṭṭabeɛ i wawal n Sidi Ṛebbi. D netta s yiman-is i d awal n Sidi Ṛebbi, axaṭer ur nferreq ara gar-as d wayen d-yenna. Aselmed n Lmasiḥ, ayen merra yexdem, lmut-ines ɣef umidag, ḥeggu-ines si gar lmeggtin, d awal-ines, d ayen yexdem, d ayen yella. Ihi, ay atmaten, awal n Sidi Ṛebbi ad aɣ-yili d tazmert, ad aɣ-yili d lbaraka, ad aɣ-yili d leslak. Ɛerḍeɣ-ken, ay atmaten, ay anda ma tellam, ay imeddukal ɛzizen, ad tsellem i wawal n Sidi Ṛebbi, ad teɣrem Tira Iqedsen, ad teslem i tesfifin, u ad teḥṣum belli ayen merra yellan d awal n Sidi Ṛebbi yella-yaɣ i leslak-nneɣ, yella-yaɣ daɣen i wakken ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, ad nizdig, ad nbeddel tikli, ad nɛawed talalit, ad nleḥḥu ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad nleḥḥu s wawal n Sidi Ṛebbi. Ayagi merra i d-nenna, ay atmaten, yesɛa azal. Awufan a Ṛebbi, mi ara nɣer awal-is, ad nqerreb ar ɣur-s, ad nḍuɛ isem-is, u ad nleḥḥu ddaw leɛnaya-ines. Axaṭer Sidi Ṛebbi d tidet. Yenna-d di Linǧil n Yuḥenna: "Nekk d abrid, d tidet, d tudert." Ihi awal n Sidi Ṛebbi a ɣ-imel abrid, a ɣ-imel anda ara nruḥ, a ɣ-isseḥlu, a ɣ-imel d acu nella, d acu i ilaq ad t-nili ɣer Sidi Ṛebbi, a ɣ-d-imel belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta i d abrid, d netta i d tudert, d netta i d leslak n terwiḥin. Ay atmaten, ǧǧiɣ-ken di lehna, ar tikkelt nniḍen, awal n Sidi Ṛebbi ad yili yid-wen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yili yid-wen. Yenna-t-id deg wawal-is, yenna-d: "Aql-iyi yid-wen alamma d taggara n ddunit, ur ken-ttaǧǧaɣ ara." Ihi, ay atmaten, mi ara d-nemmekti awal n Sidi Ṛebbi, ad d-nemmekti leḥmala i ɣ-iḥemmel Sidi Ṛebbi, yefka-yaneɣ-d Mmi-s ɛzizen. Tanemmirt tameqqrant a leḥbab i d-iṭallen ɣer nnuba-agi-nneɣ, neḍmeɛ deg Ṛebbi tesɛeddam lewqat yelhan. Tebɣam ad aɣ-d-tarum? Attaya ladris ad awen-d-tbin. Ad ken-neǧǧ deg lxir n Ṛebbi, deg nneɛma-ines, deg talwit-ines. Ad ken-neǧǧ s ucewwiq-agi. Ar tikkelt nniḍen, s lehna n Ṛebbi. Refdet fell-as idurar, ansa i d-tekka lwaṣra, lwaṣra tekka-d si Ṛebbi, ixelqen igenwan d lqaɛa. Ad refdet fell-as idurar, ansa i d-tekka lwaṣra, lwaṣra tekka-d si Ṛebbi, ixelqen igenwan d lqaɛa. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, agellid.